Lungdampih ing. Pasian nasepna ah pawlpi limci a diakin ah hih na pawlpi uh pen ka zakzak banah den deuh mahmah in it takteh mission a vei mahmah pawlpi na hihna uh, missionary a kuankhia, gammial nasepna, ahih kei leh gamthak nasepna ah a vei mahmah le kuankhia vetvet a kisawl khangthak zong neih maninah i pawlpi pen mailam limci khuavak inah lametna om mahmah hi. Tua ahih maninah piangthak Jesu Gumpa Honpa i sanna pen bang hanga i Pa Pasian hehpihna, upna tawh gupna hong pia a hiam? Mission sem dinga, mission nasem dinga hong piansak, hong pianthaksak, gupkhiatna hong pia ahih lam tuni-in i phawk ding thupi sa hi hang. I pianthak manin mission a sem ding hi loin mission sem dinga hong kipiangthaksak hi cih i theih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Dai lua uh ciai guai, halleluiah khawng pen a kham het lo, a zang ziahziah ding pawlpi khat ah kong tuat hi. Kei bang ka pawlpi pen EBC in ah ka background pen EBC te pen halleluiah khawng a zang ngam het lo ding hong sak uh leh zenzen lai zang. Hih EBC pa khawng pen a zeng vet lo hi ei. Zomi bup pawlpi gaipawng sungah a lut ziahziah thei pa. Jesu Khrist in ah amah hehpihna hang tawh upna, gupna i ngah takteh a mawk om het lo ding, lungdamna thu leitung bup a tangko khia ding cih a phuangkhia ding khat ka hih zawh nungsang in ah a minphatna khawng a dawi khekhu thei lo pawl a kituat hi ngei. Ka gen kawmkawm in ah warning hong piapia bang om thei lai ding hi. Online khawngah hem na kithei ta phot a cici bang om ding. A citen na ci ta un. Khai le guai. Kei pen den in ah, hiah ka behpan ci ni ei. Norway pan hi ci-in ah, Norway pen i theih mah bangin ah Norway ka om zawh kum 16 bang phata ka hi ve. Norway pen ni tum lohna mun hi zen ahi ve. Ni khawng zong suak lo ek lel. Ni zong tum lo ek lel, hih khawng a vandawn a om velval in ah khatvei tei lam a tawm khat sawi phei in hiah om lel tak. Tum nuam mahmah lo. Tua gam khawng pan a hong kipai hi lel ahi ve. Mai mah het lo mate. Zan 12 zingsang nai 1 nai 2 khawng a tuipi gei khawng a sasiah a tu velval in ahi hang a. Ni pen hih laitak bang zan zingsang nai 1 khawng 12 khawng sat velval ahi ve. Nidang ka omna pen Norway gam nen leucin electric guitar dan khat a, electric guitar a kawi lingleng a tawlam a bem kiukeu dan khat a om hi in ah. A key khawng khat ahi ve. G key khawng khat a kei om ka hi ve. Nen leucin a mi pong. Tua lai-ah north part of Norway kici in ah a lulam pek in a teihset huai tawh kinai mahmah vom kha ka hi ve kum 2 sung. Ni tum nuam hiau lo, ni tum thei ngiat lo hi mai. Kha 4 sung bang ni tum vet lo a kiom ahi ve. Sun tangpi khawng kitai val, zan kim khawng sun hi lel a i cia kitai valval in ah. Nasem dinga kithawite bel lup loh phamawh ve. Va taitai mawk lehang nasepna kiding zo nawn lo dinga mate, sakol ihmu kibang ni nasepna khawng ci leng langah i lususu ding hi ve. Kha 4 vilvel bang pen khua mial cip leuleu ahi ve. Tua munah a om hi ing in ah. Ka pianna khua ahih leh bel Zogam ah Tedim myone ah Tungzang hi. Tungzang cihte pen a kigengen cianga Tungzangte a om lo leh Phaizate nga pen Tungzangte gamlum zaw lai a kicite hi ve. Tua hi ciah didi dada sa pawl ka hi ve maw. Na kamtam nop uh leh na gamlum na ut uh leh Tungzang dimte le Suangoih dimte le ka pai le uh cin kigamlum hi a cih dan ahi ve. Amau Suangoih cianga maw. A gamlum e ken thei lo, ken o thei zaw ding na hi ve maw. Didi dada sa. Tua hi in ah Pasian hehpihna tawh tanu nih le tapa nih nei nga. Nung in ah kong paina uh pen a masa pen in ah Norway panin ah Washington DC lam, Maryland lam hong lut masa hi ung. Kha khat val thamtham a phak khit teh lai hong tung pan hi ung. Ei kiang pen Zomite khuapi ahih manin ah, a nunglam Na khat peuhpeuh pen a tawpna lam khawng a hoih lo sak la, na hoih lo zen in a cil lo ding kisa. Hih lam pen hong nunun bawl hi ung. Ka tanu nih, ka tanu pen a u pen le a neu pen numei tegel hi a, a lai-ah pasal nih om hi. A u pen le ka tanu a neu pen tawh hong pai in ah, ka tanu pen pen a thei om khak leh pawlkhat in thei kha nuam ing, khangthak pawl in maw. Rebecca Sian kici in ah, a beisa 2025 Global Zomi Lengthe Malaysia ah Europe representative in a kihel khat hi in ah, la uk in ah a siam hi lo hi. La uk in ah, Europe kusa a va pai hi in ah, a lasak cilna, pulpit khawng stage khawng a din cilna ahih manin ah, ciang gawp in tek a cih leh, Pa, Zomi hih zahzah om maw, Malaysia ah Zomi na gengente uh hih zah om zen maw ci-in, Europe ah Zomi om lo ahih ciangin, Norway ah ko mi pen, Zomi pen 250 Zomi innkuan sayan om ahi ve. Na pawlpi zah zong pha lo thei tak kei ve vaw. Tua pen a lu pan a taw dong, nisuah nitum pan a khuapi khat ah inn khat peuh, single khat peuh om lingleng. Ko omna Stavanger City a kici pen Zomite tamna pen pen tua lai-ah na khuasa in ah, no kiang bang a thu i gen te bel gambup khawmpi a thu gen a bang ta ka hi ve. Wow. Halleluiah. Halleluiah. Tua ziahziah ding hi vaw. ZBCM Tulsa cih khawng pen. In ah, ka tanu bang pen deihtaka Malaysia pai tak ciangin la khawng hong uk in, Zomi zahzah om hi zen maw pa ci-in ah, a tang ngam lo, ka tuat le nak tat ngam lo kisa lam leklek in ah, lawmten pen, hei, performance a khatna piak ding pawl hi ei, la sak theih loh hangin a tuan leklek in nuih mai seuseu in ci. Kei bang va paipih kei leng ut dek lo ve. Nong paipih kei leh kei pai lo ding hi ziau ta. Pai ve ni a, tua bang liang ahih leh a ci-in va paipih kei pong kai ve maw. In ah tua kipan Zomi khawng hong thei in ah, khualzin khawng hong zui nuam leite tu tung bang. Hei, tua hi kei peuhmah leh pen amau pen ka laisai hi a, tui sungah ngasa khiat bang a, suangtang khiat bang a om cip lel. Zomi a om maw om lo cih a thei mel lo. In ah tu tung in ah kong zinna uh pen amau unau nih in hong zui thei in ah, Global Zomi Mission Partnership tua min tawh hong paikhia, hong kalsuankhia hi. Kong paina uh ah pawlpi Zomite, a diakin ah Zomite pawlpi tuamtuam ah hong sik ung a, i mite in zong hih Global Zomi Mission Partnership, Zomite pen tangthupha a phuangzak ding hi ta. Khup Topa in Zogamah sangmang na hong semin, Jesu Khrist tangthupha, Khazih lungdamna thu hong puakkhiat zawh kum 100 val bek tham lo, kum 100 pawipi pen Tedim ah tul nih le bangzah i bawl pen, 2010 kum ahi ve. Tu-in ah 2026 hi-in ah, tu kum 116 pha ta hi. Bang bai zongin ah hih mimal in, innkuan in, pawlpi in, district in ahi zongin ah, organization, association level in ah kisem ziahziah mah hi. Ahi zong Zomite tua kum 116 sung bangah, 100 ah 100 Zogam ah Zomite pen Christianity 100 ah 100 hi hang. Ahi zongin ah khamangthang i vei zah ding le sangmang nasep i sep zah dingin i Pa Jesu in ah hong sawlna, sawlna lian penpen i man zah, i man sang i man lohna tamzaw hi. Pawlpi peuh kiltungsakin, behvai phungvai peuh kiltungsakin, namvai peuh Zomi tawh Zomi lo tawh, Chin tawh Chin lo tawh kiltungsakin ah i Zomite sungah tu laitakin i sep ding taktak zong kisem khol lo hi. Ci-in ah a beisa Covid ma in ah i Zomi makaite ahi tu laitakah Pasian hong zatsak i mipil misiam hong rampih laite, Reverend Doctor Simon Pau Kha Nem te, Reverend Doctor Do Suan Mung te, Reverend Doctor Jem Pau Pu te, Reverend Doctor Dam Suan Mung te, Reverend Doctor Thang Cin Lian, MBC khawngah tu laitakah GS sempa. Australia ah Reverend Doctor Lam Cin Thang, Doctor Lam i cihcih, Sia Lam i cihcih, sanggam Sihzangte min sian lo leng. Tua tek pawl mah le hih laitakah ei sung zongah hon khat bang a kisam den hi. Online ah Zoom pan deihtakin ah kikupna kinei a, mission pen sem tek mah hi hang. Ahi zongin i sepzia le i veizia, den a i gen mah bangin, i chairman pa bangin ah no pawlpi pen mission vei mahmah le a na sem khin thamtham na hihna uh, Nepal khawngah, tua ciangin bangteng i ta India khawngah mate, Japan khawngah i sanggamnu kua i ta min pen Lamsan, Lamsan le sanggam nih khawng om hi lai maw? Tua mana pawlpi khawng pana mission kuankhia cih mawk pen na pawlpi uh pen a nuntak loh phamawh, a hin loh phamawh, a khanto loh phamawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena ka gen mah bangin ah thu um mi piangthak i hih limlim leh tangthupha gen dingah hong kipiangthaksak hi. Pawlpi a kici zong Pentecost in ah hong kiphut pawlpi pen i Pa in a deihna taktak pen ama hong sawlpi nasep ahi, paikhia unla leitung mun khempeuh ah lungdamna thu na hilh un. Mi khempeuh kiang na pai un. Nam khempeuh kiang na hilh un. A za nai lo mite kiang na zasak un. A thei lo mite theisak unla, piangthak lote piangthaksak a na hih khit tak ciangin tua mite pen Pa min tawh, Kha Siangtho min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. Tua pen kong thupiak a lian penpen hi, ci hi. Pawlpi pen tua tangthupha gen dinga, sangmang nasem dinga, gammial nasem taktak dinga i Pa in hong phuh ahi kul hi. Tua ahih manin sumvai tawh, paivai tawh, pilna siamna tawh, thudang vaidang tuamtuam tawh pawlpi kiphut thei lo hi. Tua mah bangin Pasian nasemte nangawn zong tuni-in ah a thakin en lehang, Pasian in ah bang dia kei hong sam hiam? Pawlpi a lamsa thu um mite i Khazih pumpi sungah om thu um mite a kem ding, tucing ding, tukem ding le a zun a puah dingah hong sa pom a, sangmang nasem dingah hong sa pom a, mimal kim khat tek pen Pasian Khazih ading palai. Paul nget in ah Korintu nihna a lian 5 neu 20 ah, eite pen Korintu pawlpi mite aw, palai hi hang Khazih ading ci. Thu um mi khempeuh Khazih palai hi, tangmi hi. Kamdang gen lailai leng Khazih teci ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian nasemte in tuni-in ah mangthang kha i vei kul ta hi. Kha mangthangte adingin ah thungen kitam nawn lo ta ahi ve. Khitui luang zen a kha a vei thungen kuamah om nawn lo hi. Zomite sungah kum 116 i phak hang, i Khristian hihna, i picinna, i khalam dinmun khawng pen niam lua mahmah lel hi. Hi lunglung lel hi hang taktakah. I pawlpi kilamzia khawng pen a zumuai khia mahmah dinmun i om hun om hi. I kimakaihzia siate nangawn ngaihsun taktak lehang, kitawngtawng, sia peuh kidemdem, mun kituh lunglung. Pasian hong piak i talent-te nangawn kithei lo mawk. Pasian i sapna ngah maw ngah lo cih zong kithei nawn lo. Sangkah Lai Siangtho sin peuhmah pen pawlpi a pastor ding dan pek peuh kisa mawkmawk. Ka zinzinna ko pen a zinzin nam ka hih ciang uh a, pawlpi i paizia khawng hong kigen lo hang, i va kan kei lo hang, i kikhopzia, i lut phet a tua pawlpi omzia, phatna la khawng kisakzia, tua tung pan a kithei lel hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem tampi tak pen Pasian i hong sawlpi nasep ngaihsun lo, awlmawh lo, thusim lo a, pawlpi sihpih ngam peuh, pawlpi a dinga a pangte ta peuh tam mahmah mawk ahi ve. Thungen nuam lo, kha mangthang a vei het lo tam lo mahmah Zomite sungah. Tua manin ah i pawlpite pen khanlam man aw het loin, i pa zong lungkim lo ahih manin ah i pawlpi pen kitam in ah kiamlam a manawh tampi tak om, a khasiathuai tampi om ahi ve. Jesu Khazih a lungphu taktak pen leitung paina, a Pa i sawlna mah hong paina pen khua-ul sisan luang lianga hong pai-a, thu hong ngena hong sihna mawk pen a Pa sawlna sawlpi nasep a leitungah hong pai hi ta zen ahi ve. Tua nasep pen tuni donga Khazih lungphu, the heartbeat of Christ. Mission is the heartbeat of Christ. Mission pen Khazih lungtang a phu, a sukha penpen ahi ve. Tua mah ahih man tuni pawlpi in tua a sem dinga Topa in hong deih ahi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Lai Siangtho bup phial ah, Mate Lai Siangtho a lian, Mate Lai Siangtho a lian bangzah ciang om ei ta? Mate Lai Siangtho sungah a lian bangzah om ei ta, chapter bangzah om ei ta? 28, na sia lua, na sia khin lua. Mate 28 a neu sawm le bangzah ei ta? 19, 20na bangah a ci vele. Note leitung khempeuh vak un. Go ye therefore, teach the gospel, teaching them, and baptizing in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost. Leitung khempeuh pai un, lungdamna thu hilh un, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min, tui phum un. Mi khempeuh thu-um mi suaksak un. Pawlpi mi khawng na behlap unla, thu-um mi teng pen na kaikhawm khawm unla, na kigugu unla, na kiteitei un ci lo ahi ve. Ei pen i pawlpi paizia khawng pen, Pa ma pawlpi omsa khawng pana kai ding, gu ding, kipiai ding. A thu-um mi omsa teng pen kiluhluh, kiluhluh, kiteitei. Ka telkhelh kei leh hong siangsoi tongin a cih dan. Malaysia khawng pan, India khawng pana Zomi refugee a hong pai, thungkuah a ok lingleng ci dem, a khai lengleng bang ei a, tua a om a kikhai lingleng pen IOM. He, kei bang bel tua khai kha lo ka thei lo. A khai pawl ci nei. Tawi lengleng ai maw, khai lengleng maw kha thina. Tua pen mang thei lo ci se ve. A tua a mat suah kei na leh man na vet om lo. Tua tawh pai tingting in airport khawng tun tak cianga pawlpi siate khawng na dawn litlit in ah, pawlpi siate na airport khawng pana pawlpi member te record suk ziau ci ve. Tua bel ei pawlpi ei la ken thei lo. Ka cihnopna ah lungdamna thugenna a za nai lote kiangah unreached people and unreached area ahi ve. Tun dena na gennate uh ah a za nai lo, thei nai lo, leitungah Jesu cih lim na thei nai lo mite kiangah pai a va gen ding, va theisak ding. Million, million a mi tampi om ahi ve. En tuate sua gen sawm lo. Hih laitak a gen gen kei, cilman le a gen gen mawk. Sosoi, sosoi, sosoi. Ka sungte ahi ve tua. Ka sungte hong gen nai kei ve ko mate. Ka zi pen hei leite ahi ei. Hei lei na mu hia? Siapa bel thei kai ve. Hei lei na mu le bel. Ka sungte hei paih lian tawh tih. Hei leite ka sungte hi na. Tahan EBC ah kum 6 bang a sem kai ve. A min sen lo lengah Teizangte laka hi kei in a, Teizang pau pen ko mawhsang siam lo bilbil kai ve. Amah Lai Siangtho pen Teizang Lai Siangtho na kibawl lo phawphawt ahih cianga kei om ciangciang. A tua ahih cianga mun lai-a ka mun laite sia khat hong nusia khin e. Sia Do, Sia Do. Sia Do tawh kici lua ka hih ciang mah pen na se lua. Teizang Lai Siangtho bawl sawm i ngei siapa, ci mawk ka om la, a dam lai e. Han, a bang bawl mawk ding na tua bang a thu khelkhel thei si cia cia ken. Thu khelkhel thei si cia ka cih leh, tua teng gengen in ah, tua thu pen a pai toto dan hi in ah, nunglam sawn ka zak teh. A bawl sawm pen thu kizom lo. A bawl sawm pen Sia Do ka phawk mahmah na khat. A pai, a gen toto leh zawng len khat neu khat sung khawng a, a na et kak teh, a na limet mahmah ciangah, a kipat cilin thu om hi, thu in Pasian hi, tua thu in Pasian hi, thu lo tawh kipiangsak bek om lo hi ci sawnsawn ahih ciang pai toto. A kipat cilin tua om hi, a kipat cilin thu om hi mate. Piang taktak away hi ve. Khawl kik hi ci maw Sia Thang Bawi. Pawlkhat in ci lai veve. Inn ka tun teh sava mah ci veve tong a cih dan a mate. In tua dan a, A man ci-in ah, tua leh hih Mate Lai Siangtho sungah i Topa Jesu le nungzuite ka mangngilh het loh khat a man gen ahi ve. Tua pen Jesu le nungzuite Olive mual ah van kah dingah i Pa Jesu pen pai ta nungzuite tawh. Tua tak ciangah i Pa Jesu in a nungzuite kiang kam vaikhak ta. Note lungmang kei un, lau kei un, lunghimawh kei un, kei pen Pa kiang ciahta ding hi. Pasian um unla, kei zong hong um un. Note hong ompih dingin a Kha Siangtho kong sawl ding hi, hong hehnem ding hi, ci a cih khit ciangin a van kah hi ci. A kah khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh vantung mite in ah, vantung mi nih in puanpak silh in ah kilang suk in ah Jesu pen mei tungah kahto in mang diaidai, mang diaidai in vantung mi nih puanpak silh kilang hi ci. Vantung mite gel in ah bang ci hiam cih leh, sia deuh in ci se hi ve. No Galilee mizete aw, ze lei le lawm uh tih. A tua a Teizang Lai Siangtho bawl leh pen tua lian a hi sawm ah i ci a man ci lian ahi ve. No Galilee mizete aw, ze lei le lawm uh tih. Lau ve to un. Lunghimawh ve to un. A tua bangah ci ding hi ci se hi ve. Tua pen sia deuh phawk peuhmah ka hi ve. No Galilee mizete aw, ze lei le lawm uh tih. Ze. A solfa bang pen kah teu teu tau sak e. Sanggam Mizote a dan e. Sanggam Mizote in bang a, a ropui em em a cih ciangah pen a em em pen amah amah hi in ah. Ngawng bang sawi liangah a ropui em em ci kei mate. Tua hi in ah, kei bang pen hong tom gen leng, Tahan ah kum 6 sung bang Pasian na sem in ah, tua ciangah Zangkung khawngah EBC pawlpi ah zong sem suk a tuamtuam kum tampi tak Norway ka tun ni dong. Tuni tan donga Topa a dia ka kipiakna ah hih Topa Jesu i hong vaikhak tangthupha kankana leitungah a lian pen Jesu i up leh, Jesu i it leh, a man ci ahi ve. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Tua leh Jesu thupiak tampite lakah thupiak bangzah om hi a? Thuhilhsia lian 12, 13 khawngah bang ci ta? Mihing kipiansakna thubulpi pen in Pasian bang ci? Pasian zahtak ding le ama thupiakte zuih ding hi, man ding hi mawk ahi ve. Tua hi leh ama thupiak bang hi mawk ahi a? Na pianthak nai kei, ka pianthak nai kei leh na pianthak loh phamawh hi. John lian 3 neu 7 ah, "Ye must be born again." I pianthak loh phamawh mawk ahi ve. Na pianthak khit lailai leh Mate 28, 19, 20 na ah, pai unla lungdamna thu hilh un. Leitung khempeuh vak un. Ka gen mah bangah ei vak gen thadah i pawlpi sung tengah kiving vialvial. Tucip mawk. Kuamah lah gospel pai nuam lo. Kuamah lah kha vei lo. Zangkua ka nuno khat pen Full Gospel a khut kawi tuma a lamlam khat om ai sei dei ciu sa tum lian. Tua nuai na bang ciam cih leh amah ka khuapihte ka nuno aih cianga, hih pastor pawlkhat khawng thau kiah kuah. A man bel a dimpau cik luaih cianga tha la vei lo ci. Gil khawng tuai liahluah, tha la vei lo, thu zong ngen nuam lo, an nene ci. Thei ta vo tua. Tha vei lo Pasian na sem. Thu ngen le tha la vei lo aih cianga a khitui zong luang bek lo. A khuaksa gilpi peuh hat zaw den kei. Ci se hi ve man. Tua manah tuni inah kigen nop ah, i pawlpi in mission a vei pawlpi, mission emphasize pawlpi hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manah ka Lai Siangtho sim, Mate 28, a neu 19, 20na khat hi ding hi. Tua ciangin ah sawlpi nasep khat i a lawm i ci ding hiam, tua na i sep tak ciangin Piangthak na hih leh Kha Siangtho na neih kul a, na sungah. Efesa 4:30na ah Kha Siangtho in hong ciamteh hi. Jesu Gumpa pan san lianteh nang Pasian nu, Pasian tanu tapa na hihna pen Kha Siangtho in hong tazeih khat, hong seal, seal with the Holy Spirit. Tua hi ciang nang pen Kha Siangtho in hong ciapteh, Kha Siangtho na neih leh, Rom lian 8na bang ci? Kha Siangtho neite pen bang ci ta? Kha Siangtho neite pen Kha mi ci ziau vo. Bang ci dawi gega. Ken lamlam. Kha Siangtho nei pen Kha mi hi top mai ei ve. Tua Kha mi nu, Kha mi pa pen leitungah nang kei Kha mi mawk hi ve, Jesu Gumpa Topa i santeh. Bek dom lo a nang le kei pen piangthak Kha mi bek hi lo lai. Pasian muhna leitung vantung a dingin ah mi thupi penpen, mi hampha penpen hi mawk hi ve. Dik lopi mah dik hong kitangsak ahi ve. Tua Kha Siangtho na neih leh tua Kha Siangtho vangliatna bek tawh Pasian na kisem thei ahi hi. Kha Siangtho nei lopi in gospel pai, Kha Siangtho nei lopi in piangthak lopi in pastor sem, evangelist hong pai. No. Kingah lo hi. Pasian nasem tampi tak Zomite sungah siang gen mahmah leng, siang soi mahmah leng. Pasian zong kihta lo. Thu zong ngen nuam lo. Zuau gen. Zu ne simsim. Zu sai khawng a tu simsim. Upa pipi khawng lawm ngai simsim cih khawng. Sia pipi khawng online khawng a mi peuh khemkhem. Lawm khawng peuh ngai gawpgawp patsan. Tua bang khawng peuhmah tawh i Pa gam zai lo ding ahi. Kha Siangtho, na Kha Siangtho pen dah ding a, gualzo het lo ding, na sepna, ka sepna kilawhcing het lo ding ahi. Tua ahih manin ah Sawltak lian 1 neu 8na ah i Pa in ah, den ka gen ahi, nungzui tawh leitungah, a nungzui 12 tawh leitungah kum bangzah hi ta? Bangzah hong kithuah hi ta? Botu ta hi ei, Kawlpa vin ah knowledge khangnote. Leitungah Jesu i Pa le a nungzuite kum bangzah hong kithuah? Kum 3. Phekphek sa vo. Bang cia kian duldul. Kum 3 sung na sem ahi ve. I Pa in ah kum 3 sung a Pa sawlna mang a leitungah na hong sep pen kum 3 sung ahi ve. Kum 3 sung in ah i Pa in ah na lamdang tampi bawl, misi thosak ei, misi na leng, miphak a lolte damsak ei. Wow. Cina damsak, pumlang khat site kuamah in a damsak nawn vet loh, siavuan doctor thuap bangah te a damsak theih nawn loh. Kum 12, kum 38, cinate dongah a damsak ziahziah pa hi ve. Tui tungah pai, hong pai lengleng pa hi ve. Tua bangah nasepna lianpi hong sep khit takteh mite in ah Jesu in Topa i cih nangawn hong um thei baih lo in ah hong mawhsak lai hi. Tom gen mahmah leh a tawpna ciangin ah i Pa Jesu pen Pa i hong sawlna, a Pa sawlna mang ahih manin a hun a cin ciangin ah singlamteh tawh hong si hi. Kivui in ah ni bangzah ciang thokik? Ni 3 khit ciang hong thoto hi. Hong thawhkhit tak ciangin leitungah i Jesu pen kum bangzah om mai ta? A thawhkhit nungah ni bangzah? I ihmut sawm un a. A thawhkhit zawh cianga ni 40 sung om lai ve, lawm, lawm veu cin. Na ten cheu lengsak ve uh a. Pilmel thei kisan na tal khawng kok keu kau keu. Kau khat te mang tal kok lua kisa hong leng kei. Na kisuang kei uh ahi ei. Na pawlpi uh papa bang pen hong leng deldel bek ahi ve. Hi mahmah lo. Ka neu lai-a papite zua um. Zua umte pen te el bang ei a. Ngo kik keke hong leng daldal nisa khua koih leng. He zua um a bang kei ko a ti pawl maw. Hih pen amah a kok hi lo sam om lo bek hi. Ni 40 sung leitungah om lai ve. Nungzuite a thawhkik zawh ciangin a ni 40 sung hong kithuah a. Tua khit tak ciang tom gen leng, den a ka gen ahi. Olive mual hong zuan in ah hong kahto ta hi. Tua laitakah lunghimawh kei un, lau kei un, note hong ompih dingin ah Kha Siangtho kong sawl ding hi. Tua Kha Siangtho pen Jerusalem ah na ngak un. Nisim a na paidetna mah uh ah, i paidetna munah, i thungetna munah na ngak un. Tua Kha Siangtho loin koimah na kalsuan vet un. A cihnopna, tua Kha Siangtho hong tun loin note na vanglian het kei ding uh hi. Bangmah na sem thei kei ding uh hi. Na gen hang un, na sak hang un, kuamah in hong ngai lo ding hi. Tua ahih ciangin i Pa in ah, Sawltak lian 1 neu 8 ah, ahi zongin Kha Siangtho hong tung ding a, tua ciangin ah vangliatna na ngah ding uh hi. Tua ciangin ah bang ci lai? Vangliatna na ngah tak uh ciangin Jerusalem pan na kipan un, Judea gam, Samaria gam, leimong dong, leimong dong ka teci na hi ding uh hi, a cih khit ciangin ni 10 ciangin ah tung takpi hi. Nungzuite pen ni khat pai, ni nih pai, ni thum pai, ni li pai, Jerusalem ah thu ngen ngen mai, lungkia lua mahmah uh ahi ve, a taktak ah. Peter zu bang a makai khat hi mawk ahih ciangin, Jesu tawh kilimthuah mahmah ahih ciangin, ahi zulzul khat ahih ciangin amah zong upna thu khawngah zong a lungkia vatvat Jesu om lai khawngah a tawp sawmsawm ahi amah zong Jesu nungzuihna pan a khawl sawm zel ahi ve. Ka ngasa mathoh kiman zaw le kilawm ve aw, hih pen Jesu nung ka zuihzuih pen kician ve to ve hi bel. Ka ngasa ka ngen teng mah leh bawh kil a ciah a pai dekdek pa ahi ve. Ngaihsun ve ua. Ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk. A Kha Siangtho lah a kamciam na pai lo. A ni giat pai tuan lo, a ni kua pai tuan lo. I lawmpa dong ek nusiat ngelngel ei pawl. Ei pawl bel hong ek nusiat ngelngel hi nei bel. Khawk ngel ve maw, ei teng bek, ei teng bek hong hi amah hong nusiat mawk den bang lawh ding. Sawl manna thupi hi ve. Vangliatna a om theih nadingin ah, Pasian hong zat theih nadingin ah, hun mah la a thungetna loin Kha Siangtho na sem lo hi ei. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah nungzuite in ah, Peter makai a nungzuite in ah, lungkia het lo a ni 10 tang ci bang pai teh, a ni 10 ni lian ciangin Pentecost kici in ah Judah mite i pawipi ni lian a vung Kha Siangtho kibuasuk. I Pa pen cikmah kamciam pel lo ahih manin ah, nungzuite lungkia in, lamet bei in, thadah kei phial in om ta leh, Topa in a kamciam pel ngei lo a, a ompih ding Huhpa Kha Siangtho sawl in ah, ko khote pau leh phezei sa suk. Oi, ta cingceng va nu, a nui lo om lo pah. Ko khualamte cih dan leh Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho hong tung ding hi. Na ngak un a ci pa, lungkia het loin sawlmang tak a pai uh tokte, ni 10 ni petpet tak ciang phezei sa suk. Mate. Jerusalem ah tua thungetna khan khat, Jerusalem biakinn pen hih bangah ai peupau in tuan mawk leng, hih kiu lama thungetna khan sungah phezei pudung mate. Kha Siangtho kibuasuk mawk. A kibuak tak ciangin Peter bang bel gen vet lo. A lungkiat zulzul bang lo in, "Ei, taktak hi ei, taktak hi ei, na mawhna uh kisik vo, Kha Siangtho hong tung taktak ei. Na mawhna kisik un la Jesu min tawh khitui phum un," a cih lian tak ciangin mi pen bel mi kawholh bang kei lingpah sepsep. Bang hang? Peter hang hi loin Kha Siangtho vangliatna hi mawk ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho vangliatna loin kipiangthak thei lo hi. Kha Siangtho vangliatna loin, Kha Siangtho tha loin na mission sepna, na pawlpi nasepna ah, na nasepna ah, mission na kuanna lawhcinna ding cin vom cia zong om thei lo hi. Tawl pia ning en a guai. La kha sam dih dei. Phot ta dih ah. Ka sudaw nu. Thank you. Kai le, khut beng a tum mawk dih ne guai, i sudaw nu. Mary. Hih la pen a beisa 2000 kum a, 2000 kum a suak nai lo kua. Honpi mang khat om ta leuleu ve maw. Zel kawikawi sung. 2000 kum a ka phuah hi-in ah, mi hampha ci-in ah tua nuntakna zui-a i Christian life tungtawn a kiphuak Pasian hong piak taktak khat hi-in ah, a thei zong tampi om ding. Tutung in ah Global Mission album thak sungah ka tanute gel le Lamka lamah Mang Nun Mawi, Lengthe Mang Nun Mawi, tua ciang ah Salomi, amau teng in ah Global Mission ci-in ah tua album hong khum thak uh, a la khempeuh kei phuah in ah tua pen a sawt lo bang thuat ding hi. In ah tutung in ah video zong MTV zong kizaih ung a, Atlanta kizaih in zo, Atlanta dawng nih khum lai, tuate kizaih lai, tua tak ciang Nashville ah kizaih thapai, gim cih taka gim ni so lakah. Hi mahmah lo, so ving cih bel so na vingveng. Tua ka man khit uh ciang lamang tai hi ung. In ah a sawt lo in ah USB tawh i zong in ah, tua tak ciang in ah online YouTube te ah tua EMTV a man ciangin a sawt lo in kikhahkhia lai ding hi. Tua zong tha pia ding hi hang. Ci hong phawksak nuam ing khai leh Pasian phatna mi hampha. Khut beng sia. Halleluiah. Hello, hello. Hello, hello. Okay. Khai leh, mi hampha pen cih Pasian min phatna ngai phot dih ni. One more time. Whoa, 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 whoa. Come on. Khut beng deh, khut beng deh, guai. Thangahte khut beng ziahziah leu. Tha ziahziah ding a thei teng. Wow, come on. Topa aw, ka nuntakna it bang lopi nong it maw? Khatvei vei hong buksan thei zel ing. Bukna ding dang ka nei lo, nang kiang lo koi ka pai dia? Pa aw, na anglim hong khawlsak aw. Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na lim muh bang ngai ing. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah mailaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Singcing pang phial val bawmin, damtui thuk lim ngah nuamsa. Nang tawh sa bangtanna nun nuamsa. Cinhawm siam tuaite bawmin, nunawh lai kuang a uphawk bang. Itna damtui bang hong luang luan maw? Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na lim muh bang ngai ing. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah mailaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Jesu Khrist sangin ah eite dik lopi dik a hong kiciamteh a, thuman lopi thuman a hong kiciamteh a, Pasian ta suakin ama hangin gam luah thei ding mi tha lo in ah leitung a vantung a dingin ah mi hampha penpen te hi hang. Halleluiah. Wow, halleluiah. Lungsim damkhamte honkhia, lungsim zangawkte ading tawldamna zatui hoih pen na hi. Cimawh meigong tagahte, panpih nei lo mizawngte, lawm hoih pen le lawm dik pen na hi. Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na lim muh bang ngai ing. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah mailaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Lai lung hanthawnna tang ta hen. Ok, a kizom in a hong sa lai ding hi. Mary Mangnu. Topa nong zang semsem ta hen. Khai le. Elbong Min Global Mission. Ok. Ciau le. Ngai dih ve law, i Topa hong sapna, mi tul tampi nisim hel lam zuan ve. Tuate honkhia ding nang le kei hong sawl. Jesu itna gen dingin kuankhia ni. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Ya mi kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na nei mahte. Lia le tang aw, gamthak khuavak puak ding, pilna siamna nei le lam si lo in, itna masuan thungetna tawh sem leng, Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Ya mi kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na nei mahte. Missionary leitung khempeuh ah Zomite a tam theithei i khah zawh nadingin a thu ngen ding hi hang. Topa kei hong zangin hiau ming ci Isaiah mah na cih ni, na cih hun hun in ah Kha Siangtho hong zang ding hi. Zat theih loh khat bek Pasian ading om lo hi hang. Khua dak dih ve, sim lei pianin dang ta, kim le pam a siatna vive dim ta. Jesu hong pai kik ding hun nai lo ta. Hun bei ma-in Topa ading sem ni. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Ya mi kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na nei mahte. Global mission leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Ya mi kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na nei mahte. Ya mi kei hong sawl in Topa aw, vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel aw. Vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel aw. Halleluiah. Wow, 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 halleluiah. Topa minthang ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Leitung khempeuh lungdamna thu a hilh dingin Topan tuni-in nang le kei hong challenge, hong sawl hi. Topa sapna tuni-in ah nang le ken i ngaihsut ding kisam hi. Tuni-in ah ken Mangpau thei lo hing. Leitung khempeuh ka pai theih nadingin kei teek ta hing. Ka hih theih om lo ci bek mah ken. Tuni-in ah na kiphal leh na innkuan sung khat teitei Topa in hong zang thei lua ahi. Topa aw, kei na ding pai nuam ing na cih leh, nasiatakin ki-apna thang na neihna leh Topa in zat lah khat zong nei lo hi. Tuni a kipan na tate thupha na pia ta un. I nau i tate tu laitakin Mangpau, Manglai, Mangham thei in ah nasia mahmah ta hi. Mawk omsak kei ni. Mawk tutut nawn kei ni. Hunte nai hi. Hun om lai-in Topa na sem ni ci napi-in bang hanga mission thu don lo? Bang hanga khamangthang vei lo? Nang tektek hong deih mite tua mi lutungah nga ken. Khazih palai na hi ka hi. Khazih adingin tetti hi. Note pen ka teci na hi uh na cih zawh nung sangin ah nang le kei tetti hi. Lungdamna thu na awlmawh kei leh na pianthakna kisit ding hi hang. Jesu Gumpa Topa i sanna pen tunin kisit ding hi hang. Jesu na it leh hong sawlna a thupiak pen na man kul a ka man kul hi. Tuni in ah na sum le na pai zong Topa in tua tawh hong sam hi. America gamah leitung buppi ah Zomite a tam penpenna pen America hi. Australia zong om hi hang, Europe zong om hi hang. Topa in ah tua lungdamna thu hangin ah i kha mit honsak bek tham loin ah i taksa mitte khantohnate hong pia, neihna hauhnate hong pia hi. Tua tawh kipumsak theih ding hi lo hi. Tuni in ah i neih lam khawng kicuak kei nading hi lo hi. Mawtaw tai in hong piakte khawng zutzut mawk a, mawtaw thak khat lei leng online khawng lawnlawn a Facebook khawngah kicuak ding hi lo hi. I ta melhoihte, i tanu tapa melhoihte, a mipil misiamte khawng kiphatsakpih het loin Topa aw, nong piaksa thuphate, pilna siamnate, neihsa lamsate na min na gam ading, nangma kumpi gam ading hong zang siamsa na cih Topa hong zang ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna penah nang kudai a, na innsung pan mahmah na tawmin na paikhiat theih kei a, kei thei het kei veng aw na cih lai a, sum le pai nangawn tawh sem zo lo a, iksik a tua hi kei leh pia nuam lo a na om lailai leh a tawpna penah na sep theih khat om lailai ahi. Thungetna tawh Topa mai-ah thu na ngen in. Topa aw, mangthang khate hong pia ta in. Kha mangthang hong pia in Topa, kha hong pia in na cih nak leh Topa in kha mangthang hong pia ding ahi. Halleluiah. Tuni in i pawlpi pen kha mangthang a zong ding a, a man ding a, phaksapna gamah unreached people, unreached area ah Pasian in a tua ding a hih pawlpi hong phuh ahi. Ka gensa mah bangin namvai, behvai, phungvai khawng tawh, khuavai, tuivai khawng tawh pawlpi a phut dinga hong kisam hi lo hi. Sanggam unaute, ZPCM Tulsa i pawlpi din zawh kum bangziam khat pha ding hi. Topa kiangah kha bangzah puak khin i hiam? Muh theih pawlpi, muh theih building tawh i buai hiam? Zomite pen tu laitak i sep masa dingin ah the Great Commission, sawlpi nasep Kawlpau in ah Mahasi Khai Chat, hih pen ki-awlmawh lo hi. Hih panin ah na mission sepna uh Kawlgam ah Kawlte kiang khawngah kisem hi. Innkuan in a sem tam mahmah kha ding hi uh teh. I sumte kikhak in ah, i sum i paite missionary te ading khak takteh Kawlgam ah a kikal ah mission puaisa, puaisa, puaisa tampi tak thahlup zawh loh phian puaisa na om mawk hi. Na mission puaisa tawh khem cih tawh hong khem ah en la thei se lo. Ei le Pasian kizopna i khak leng man ta e mawk cih na effectiveness khat zong om lo hi. Tun mission sepzia pen a sukha mahmah, a lawhcing mahmah mission sepzia tua mahmah zong kisam ahi. Tua ahih manin ah global mission partnership in a omsa pawlpite, a kisemsate, a kisem lai dingte dongah kilen kawma networking khat a kisam ahi lel hi. Minam kipawlna hi lo hi, bang hi lo hi. Doctrine hi lo hi, pawlvai hi lo hi. The Great Commission sitset lian hi bek mah. focus a kisem ding ahi. Tuni-in a thakin kalsuan un. A lawhcing mission sepna kisam hi. Piangthak khin a Kawlte lak khawngah Buddha bata gam khawng va paisuk in a khuaneu khawngah va tuancil suk in a Kawlpau thei lopi kum 5 kum 6 kum 10 tak Kawlpau bang thei kei mai. Ni biuha kisam lai hi. Mission strategy kisam hi. Dena i naute na Japan khawng va pai in a Japan pau bang va siam ziau leh Japan te i ngeina teng bang thei dingin a pau bang tawh gen thei lai leng a kilawhcing lo ding. Kha Siangtho huhna ngen ziau leh a kilawhcing ding ahi ve. Tuni-in tua bang thei lo i cia Kawlte lak khawng va kikhahsuk in paisuk mimmem in nang mi maw hi cia i va cih leh lawmte hong thah lup ding a hong tang zon ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin a cross cultural a cih khawng sin kul ahi ve. Denin a siapa in a mission field ding pen zongzong din i muh kei leh Nepal a ci bek mawk. Leitung khempeuh pai ding kua zon kul peuhmah a. Na muh zawh kei uh leh Global Zomi Mission Partnership tungah hong pai le uh cin nak tam lua hi ve. Ka cihte mawhsak hi lo ka hi ve. Nak tam lua kisa. Itna sisan luang ka tasa mite, khuamial gimna sungah kahna aw ken ka za i pan cia hi. Nak tam lua million million a Jesu a za nai lo om ta. Tua ahih manin i pa pen tua khempeuh a pianthak loin Jesu thu a zak masiah leitungah mi siangtho la hong kum dek lo ding i pa pen. Ka gen ciang mah rapture khawng kikhemkhem lai. Jesu hong pai ding hi, na van teng uh zuak vo, September tawh zah ni, October tawh zah ni ci sawnsawn lai. Ei la hai cing teng i cia, hai teng zong Jesu ngak ding peuh kithawi lenglang geuh. Facebook khawngah Jesu ngak ding khawngah kikhemkhem lai. I pa pen tua bang khawng hi lo, ama thu, a man pen hong ci ahi ve leh hun bei mateng sem un. Bang hun bei ahi a? Leitung khempeuh lungdamna thu a kizelh masiah peuhmah in i pa hong pai dek lo ding ahi. Tua mah ngak a, nang khat nangawn na pianthak ding ngak a i pa pen lungduaina tawh a dim i pa ahi. Halleluiah. Global mission in ah tuni in ah mapang khawm ding ci hi. Tulaitakin ah Global Mission Partnership sungah, Board of Directors sungah i makaipi President pen Reverend Doctor Thuam Cin Khai hi a, Judson Bible College nei in ah, ABC a kici American Baptist Convention khawngah Zomite i palai cih bang hi lo, Mangvom Mangkangte i palaipi ah a na lut ahi ve. Baptist World Alliance khawngah, ABW khawngah amah pen a na thuk lut khia mahmah ahi ve. No bang ZBCM i huang sunga hia Sia Pate pawl, Sia Pau Khaite pawl, tua bangmah amah zong a na lut ahi ve. Vice President pen Reverend S. Neng Za Khup, India pana missionary training nasia taka kum 20 val a nei hi. I mission father khat hi. Vice President two pen Reverend Doctor Nang Kam Thang hi in ah, Kawlgamah Siante lakah Antioch Mission Organization khat nei in ah, nasia takin ah dawi bia, kau bia, sing le suang a biate kiangah na sem hi. General Secretary tu laitakin ah i makaite in panmun hong guan a, tua tawh kei hong zinzin hi. Kipawlna i kilamzia bang ci leng, kei bang a naupang mahmah i siate lakah pilna siamna kicing lo penpen lau liang hing. Ahi zong lau loh nading thu om ahih manin Kha Siangtho in ah ama Khazih kumpi gam nasepna ah Kha Siangtho in ah mite pen hansanna pia hi. Halleluiah. I lau ding kul lo hi ei. Mission in a kuan leh gim ding, tawl ding hi mah hi. Ka singlamteh pua un ci lopi i pa in bang ci a? Na singlamteh ciat uh pua un, na haksatnate uh pua un, ka nung hong zui un, missionary sem un a ci ahi ve. Sangmang nasemte, khuptopate en ta dih vo. Jadsonte nuntakna en vo. Nakpi taka gentheihna, supna le baina, zawnna nasep ahi hi teh. Lametna peuhmah om lo, hamphatna om lo. Pasian nasemte khawng in hauhnopna tawh na kisem thei lo hi ei. Dollar khawng deih a kawn taitai ding khawng hi lo hi ei. Pasian nasepna ah Pasian mah it ding tel a thupiak zui ngam ding, hong sawlna mang ding, sup ngam a nasepna hi. Tua ahih manin ah kei bang kilawm het lopi in ah tu-in ah Australia ah kha thum dektak va zin ing a, I misa lakah hih thu ka gen ciangin ah sang thei lo mahmah in a thupit zia le a thak mahmah a kisatsuahna ei Zomi Khristiante i neih ding pen nakpi takin ah mipi lawp ta hi. Tutung kong zinna pen hih Global Zomi Mission Partnership i motivational and visional tour hi. Tua ahih manin ah na lungsimte uh deihtakin na kisangsak unla, mawk om nawn ken, Topa hih a om ing na ci un. A sawt het lo in ah hih tawh nasepna dingin ah hih no inntek pawlpi bangin, mimal in, innkuan in ahi zongin ah, dena bangin a sepna mun ding khawng na lung uh a vaih leh thu ngen ding hi hang, Topa in lampi honsak ding hi. Global Mission Partnership in ah field kizong ding a, missionary dingte dena i naute bang lian, YWAM khawng pan a man pen Australia honpi khat nei ta hi hang. Tua tak ciangin ah i phatna ding pen Australia mahmah panin ah, Australia gam a Baptist Mission a lian mahmah organization, mission agency nih va nei hi hang. Tua mah bangin ah America zongah deihtaka i patna dingin ah mi organization lianpi nih tawh i kizop laitak hi. Mai ni 6 ni, tu kha ni 6 ni ciangin ah Zoom meeting kinei ding a, i board of directors teng hi ta leh a diakin ah advisor, consultant teng pel lo hong kah ding uh hi. A thak tu tungin ah hih laitakah i koih thak pen MCC ah Reverend Doctor Pum Za Thang Tawm Bing, amah zong consultant in ah amah ngiat hong kipiakhia in ah, kei hih laitak ka lut loh phamawh hi ci-in ah a tate, a makte bang tawh thu ngen khawm lian in ah na sanna khat na kinei hi uh. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih ZBCM Tulsa khanglo thak ding hi hang. Nasep ban uh ah sang zaw, thuk zaw, lian zaw in Topa in hong zat theih nadingin, Topa aw, hih ka pawlpi hong zang in, nang i sawlpi nasep a sem dinga nong phu hi lo hiam? Bang dinga nong phu hiam ci-in deihtakin siate upate ngaihsun lai ding hang a, thudang ladang peuhmah ngaihsut in nei nawn kei un. Thu ngen ding hi hang, khamangthangte ading. Pawlpi itna, signboard itna, A pan Z ciang donga pawlpi min tawh buai nawn lo ding hang. Pawlpi sihpih ngam ding lo, khamangthang a dia Khazih a palai dinga muanhuai tak le sawlmang taka sep sawm ding hi hang. Hun om lai-in Topa na sem ding hi hang. Topa in hih pawlpi thupha hong pia henla, ama kumpi gam kekna nasepna ah hattak le hangtakin hong zang henla, muibun zaw dingin le Jesu mahmah it ngiatin, na itna, na it uh leh ka it leh ama hong thupiakte i zuih kul hi. Sawlpi nasep a sem ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. I vekpi in dingto ni e guai. I vekpi in hong dingto unla, thu ngen ngeingai in ah phatna la khat sa ding hi hang. Worship te hong kahto unla, tua laisak khit ciangin ah siapa in ah thungetna i vekpi man kiam nin, siapa in ah dena i gen mah bangin ah a tawpna hong khum in ah thupha piakna dongah hong tavuan hong laksak leh cih tua a cial hi hang. Khai le guai. Worship te in ah mission tawh kisai zongin ah i sep nop bangbang, i gen nop bangbang, i sak nop bangbang khat hong teel unla, deihtakin ah i vekpi in sa ding hi hang. I vekpi in zong ki-apna khat nei ding hi hang. Topa aw ci-in a thak lianin a ki-ap ding hi hang. Tua na dinmun pan un ah kal khat suan sawm ding hi hang. Zak bek hi lo ding hi. Global mission, missionary leitung khempeuh ah thangsak ding. Globally in ah na sep sawm ding hi hang. I khuakte sangsak ding hi hang. I thuhilhnate khan ding hi hang.